Interaksi itu sonde penting. Interaksi itu cuman pembodohan publik. Halo, halo besti-besti, temani beta lagi dalam kegiatan keseharian ibu rumah tangga. Oke, sambil temani beta goreng ikan dan cuci piring, mari ketong bahas soal interaksi ini. Pasti teman-teman pernah ada yang nonton postingan kreator lain yang bilang kalau sebenarnya interaksi itu sonde penting. Yang penting adalah konsisten setiap hari bikin postingan. Nah, besti-besti, sebenarnya yang terjadi itu, pernyataan itu hanya berlaku bagi para suhu ataupun para artis. Karena kalau pemula yang seperti ketong ini, yang masih merintis dan yang belum terkenal, bahkan ketong baru mulai dari nol, itu sangat-sangat sonde berlaku. Pernyataan seperti itu sonde berlaku apa-apa buat ketong. Karena kalau untuk ketong pemula, interaksi itu adalah bagian terpenting. Karena dari interaksi itulah dia memperkenalkan ketong pu akun kepada kreator-kreator lainnya. Walaupun dulu awal-awal beta ju sonde percaya kalau interaksi itu penting, sehingga beta pernah mengabaikan itu interaksi. Beta sonde pernah berkomentar di orang pung postingan yang lewat, bahkan beta hanya scroll untuk lewat-lewat saja. Yang penting beta pung konten beta su posting, yang penting beta su konsisten tiap hari hanya postang-posting, tapi beta sonde pernah interaksi sama sekali. Nah, akhirnya apa yang beta rasakan? Beta pung akun sama sekali sonde pernah berkembang, bahkan sonde pernah ada orang baru yang masuk untuk berkomentar dalam beta pung postingan. Yang komen hanya satu dua orang, itu pun hanya suami, hanya saudara, dan juga hanya teman-teman dekat. Yang like beta pung postingan juga hanya sekitar 10 orang. Dan beta pung penayangan pun hanya stuck di situ-situ sa. Tapi setelah beta belajar, beta menonton berbagai edukasi-edukasi dari para suhu yang menurut beta, oh, ini pasti beta pung kebiasaan. Maka beta mulai merubah semuanya. Beta mulai merubah beta punya kebiasaan buruk itu. Beta mulai pelan-pelan berinteraksi secara benar. Beta mulai berkomentar di dalam postingan besti-besti yang lewat di beta pung beranda. Dan beta berkomentar sesuai dengan apa yang dong sedang ceritakan atau apa yang sedang dong lakukan, atau yang biasa disebut dengan berinteraksi secara relevan. Dan akhirnya apa yang beta rasakan, besti-besti? Pelan-pelan sekarang di beta pung postingan banyak yang berkomentar sesuai dengan beta pung isi konten. Dan mulai banyak juga akun-akun baru yang ikut berkomentar. Dan itu terus berjalan setiap harinya. Mulai dari situ beta pung akun pelan-pelan mulai berkembang dan buat beta percaya bahwa memang interaksi itu sangat-sangat perlu bagi katong, khususnya katong akun pemula. Jadi katong sonde boleh malu-malu untuk berinteraksi. Walaupun ada postingan orang baru yang lewat di katong pung beranda, yang dia pung tema sesuai deng katong pung tema konten, katong harus tetap berkomentar. Sok kenal, sok dekat, seolah-olah ke katong kenal dengan itu beliau. Padahal katong son tau beliau dari mana, tapi katong berkomentar saja. Karena itu dia punya dampak sangat besar untuk katong pung perkembangan akun.